Besemaya tetap sampai mati. Rinduka nuan Tuhan. Sampal enggau diri sebilik mela nuan Tuhan. Seati belama iya rinduka nuan. Nadai utai ti tau manding pengerindu nuan Tuhan. Enggi kami nuan meh semua iya. Kami datai ngagai nuan Tuhan. Dalam siti pengasih sama seati. Besemaya tetap sampai mati. Rinduka nuan Yesus. Sampal enggau diri sebilik mela nuan Tuhan. Seati belama iya rinduka nuan. Nadai utai ti tau manding pengerindu nuan Tuhan. Enggi kami nuan meh semua iya. Penuh. Selamat betemu bala menyadi dalam Tuhan kitai Jesus Kristus. Bisi berasai lelengau, berasai puang ati laban lama enda betunga mua enggau pangan diri. Tang kitai puji nama Tuhan ngena chara ti beketu kitai ulih berandau bekunsi ke sekeda ari Bup Kudus iya nya jaku Tuhan, pengawa Tuhan ke deba ku peratika kitai sehari tu. Perati kitai malam tu au kitai sama-sama belajar ari Bup Kudus nya belajar ari pengalaman ke nyadi ba bala murid-murid Tuhan Jesus sepengudah Jesus diangkatka ari mati idup baru. Dalam seberapa hari ti udah, orang ngenang pasal pemati Tuhan Jesus. Orang mega ngenang pasal pemerinsa Tuhan Yesus. Orang mega ngenang pengangkat iya ari mati. Nyadi kitai orang Kristian patut nemu utai tu nyadi baka tu. Ti kitai nyadi orang Kristian enda nemu nama tuju pemerinsa enggau pemati iya. Nyata regang lalu diangkatka ari mati idup baru. Kitai nyadi orang Kristian semina orang Kristian aja. Tang kitai enda nemu nama utai ke kandal ti deka ti dulih kitai ba pengalaman ke ditulih bala rasul-rasul, bala murid-murid ti begulai enggau Tuhan Yesus. Aku tetarit ati enggau siku ari nembiak Tuhan Yesus ti benama Peter. Sebedau Tuhan Yesus diregang, iya siku ari murid ke dipilih Tuhan Yesus nyadika murid iya. Kitai meda ba Matthew bagi keempat ayat 19. Jesus ngangauka Peter ti orang nyalai ikan lalu ngajar iya jalai ngulihka mensia. Lalu mega Peter mayuh pengalaman lebuh Jesus bejalai di atas ai. Peter mega minta bejalai atas ai. Ba Matthew bagi ke-14 Ayat ke 28 ngagai 32. Mula-mula iya saru ngumbai Jesus nya antu. Tang udah iya meda Jesus semak, Jesus madah, Aku tu anang takut. Lalu iya madah, Enti nya nuan asuh aku bejalai ba atas ai. Peter lalu terus bejalai. Tegal ati iya bedau tetap, Pengarap iya bodoh tetap dia iya ka tengelam. Kala mega Peter diasuh bejalai nusui berita manah. Ba Matthew bagi sepuluh ayat satu ngagai empat. Au. Lebuh Jesus ke milih sida iya ngasuh bejalai dua iku dua iku sekaban. Mayuh pengalaman Peter. Baka nya mega Iya kala ngaku Jesus Kristus nya Anak Allah Taala ti idup ba Matthew bagi ke 16 ayat 16. Au. Tang Jesus madah utai ke disebut nuan nya ukai ari nuan tang ari Allah Taala. Lebuh Peter nyebut jaku tu, iya bedau nemu nama ti ke disebut diri. Tang Allah Taala ti nyebut nya ngena mulut Peter. Peda kitai pengalaman Peter. Iya kala meda Tuhan Yesus dimuliaka maya sida besampi di atas bukit. Tau? Ba Mark bagi 9 1 hingga 13. Au, Jesus, ah, Peter kala meda mulia Jesus iya berubah. Ba Matthew 17 1 hingga 13, Luke bagi semilan ayat 28 ngagai 36. Au. Peter siku ari entara murid ti sama-sama Tuhan Jesus. Mayuh pengalaman utai ti nyelai dikereja Tuhan Jesus disepi ulih Peter sekumbang Jesus idup begulai enggau sida iya. Iya siku ari orang ti jampat bendar ngereja pengawa nitih ti ke disebut Tuhan Jesus. Iya kala bejanji enggau Tuhan Jesus besedia kena tutup nyentuk ke mati sama-sama enggau Tuhan Jesus sebedau Tuhan Jesus ditangkap diregang. Tang ba pengujung iya menyadi lebuh maya Tuhan Jesus amat ditangkap iya berasai geram. Tau lebuh orang datai nangkap Tuhan Jesus iya enda berasai nyintak duku iya lalu mantap siku di entara ulun imam lalu mutuska pending iya. Tang Jesus madah, Peter, selitka duku nuan ke sarung iya. Lebuh orang ti ngena duku ataupun ti ngena pedang, ka mati laban pedang. Tu ati Peter sebedau Tuhan Yesus diangkatka ari mati. Ati iya keras. Amat bendar iya nitihka Tuhan. Iya belajar nitihka Tuhan Tiga taun penapat inat. Au. Nyadi nama ti kereja Tuhan Jesus udah ditemu iya magang. Iya kala meda Tuhan Jesus nyuman ke orang sakit, muru antu, bejalai atas ai. Iya nemu Jesus ulih bejaku enggau angin, enggau ribut, enggau gelumbang, enggau bemacham-macham agi. Iya nemu Jesus ngaga kereja ajih ulih meri 5000 iku orang makai roti enggau ikan seberapa aja, bisi laluh bisi 12 bakul. Tang lebuh Jesus ditangkap, nama tu ti nyadi ba ati Peter? Kini janji iya. Lebuh Jesus diperinsa, sida siku nadai berani semak. Semua bela lari magang baka domba ti nadai orang ngibun. Pepar enda nitihka janji sida. Enda nitihka pengalaman sida enggau Tuhan Jesus. Menyadi, tuju aku mai tu ngagai kitai iya nya pemati Jesus nyadi ke batang kenang kitai iya nya sebaka panchar mata panas pagi ba pengidup orang-orang ti perchaya lebuh sida meretika pasal Jesus ke endang iya amat-amat udah mati, udah merinsa, amat-amat udah diangkat ke idup baru. Nah, sebedau Peter bersangkal, Tuhan Yesus bejaku enggau iya, Peter, sebedau nuan ngumbai diri enda ngelala aku, manuk deka engkukuk tiga kali. Agi, Peter agi bedau mereti nama utai ke nyadi ba Tuhan Jesus. Iya nemu Jesus nyeket regang ka diukum mati aja, tapi iya enda nemu reti nama ti ke penyadi ati nya. Nya alai ba pengujung iya, au, maya Tuhan Jesus diregang, iya mati dalam kandang tiga jam dunya petang. Dunya petang bereti nya semua ati sida murid-murid ti nitihka Tuhan Yesus nya sebaka dalam petang. Nadai siku agi ulih bejaku nama-nama. Au, semina ti dalam ati sida iya sinu. Ti dalam ati naka pengasih. Sida berunding, Oh, nama penyadi kitai? Meh banding ti baka kitai tu. Ti siku ari pengajar ti kesayau kitai ti ngajar kitai ngaga kereja jah enggau bemacham-macham utai. Tak ditangkap, tak dituduh nadai kebuah-kebuah enda ke kitai sinu. Iya ke dikarap ke kitai iya ga nadai agi tentu ati kitai dah baka udah kena kurung udah di dalam petang nadai agi. Tang sepengudah Tuhan Yesus diangkat ke ari mati idup baru ti kitai meda ba John Injil John bagi 20 Berkaya 19 ku iya, nyau lemai hari Minggu nya, lalu sida murid begumpuru ba siti endur, pintu dikunchi laban sida takut ke orang Judah. Udah nya Jesus datai bediri enggau sida, ku iya, Tabi ke kita. Sida begempuru pun enggau ati ti nangi takut ke orang Judah. Enggai ke orang Judah nangkap sida, enggai ke orang Judah munuh sida. Peda, aku belematika tu ati sida iya udah puang. Ati sida iya udah kusung, mata ati sida iya udah pejam. Au. Tang lebuh Jesus datai ngagai sida iya maya gempuru, lebuh Jesus madah, Tabi ke kita, ayat 20. Iya nyebut jaku nya, iya ngayanka jari enggau rusuk diri ngagai sida. Sida murid anda bendar ati meda Tuhan. Nya baru ati sida ti petang, mata ti pejam nyu nyadi enchelak. Lebuh iya meda Jesus udah angkat ari mati, mandangka jari ngagai sida. Au. Ayat 21. Udah nya, ku Jesus bejaku enggau sida baru, Pengelantang ka kita baka Apai ti udah ngasuh aku, baka nya mega aku ngasuh kita. Iya nyebut nya lalu ngesuhka seput atas sida, ku iya, Sambut Roh Kudus. Enti kita ngampun dosa orang, sida diampun. Enti kita ngampun dosa di enti kita enda ngampun dosa sida, sida enda diampun. Lalu Jesus meri kuasa ngagai sida. Sida udah njelak, oh, amat iya idup. Reti tadi, lebuh Jesus meri tabi ngagai sida lalu ngesuhka Roh Kudus ngagai sida, dia sida iya sebaka orang ke tinduk nyau dani, baka orang ke dalam petang udah meda penampak. Nyalai ati sida iya baka ke dipanchar mata panas pagi hari ke enda ulih dipadamka nama-nama pun. Amin. Nah, tu lu ti ti nyadi ba orang Kristian patut nemu kitai orang Kristian nemu pemerinsa enggau pemati enggau pengangkat Jesus ari mati idup baru nya utai ti pemadu bendar besai reti ba idup nuan enggau aku ti nemu Tuhan. Ti kitai nyadi orang Kristian enda nemu utai tu menyadi. Kitai semina nyadi orang Kristian bisi agama Kristian aja udah direjista, udah dibaptisa enggau bemacham-macham agi. Tang ti kitai enda nemu reti ku utai tu. Peda kitai sida murid-murid Jesus bagi Peter empu. Ukai main jaku iya mula madah keri beketu ke nya ka enggau Tuhan. Sekali meda tangkap madah aku enda ngelalai iya. Tang diatu iya meda Peter siku orang ke berani bejaku. Lebuh ditangkap, kita meda ba Kereja Rasul bagi lima dian. Nama ku Peter bagi lima ayat 20, 29 ngagai ke 31 ku iya. Peter enggau sida rasul ti bukai nyaut ku sida, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Allah Taala aki ini kami udah ngangkatka Jesus ari mati, udah baka kita ke munuh iya lalu mantang iya ba regang. Allah Taala udah ngangkatka iya muak ari kanan iya ngambika iya lalu nyadi Raja enggau Pengelepas kami, sereta meri awak ngagai orang Israel ngesal ati ngambika dosa sida diampun. Peter enggau berani. Nadai bisi kuasa ke ulih madamka api iya nya panchar panas ke ba ati sida sepengudah sida meda Jesus nya udah angkat ari mati tu baru. Au. Nadai bisi kuasa ulih madamka pasal pemati Tuhan Jesus. Kita ninga cerita Tuhan Jesus baya diangkat ke ari mati. Bala sedadu ti nyaga nya mega Diberi duit enda tau madah ke iya nya udah di udah angkat. Padah ke udah dichuri murid. Bala sedadu ulih madam ke iya. Tang ba bala rasul endang amat-amat nitihka Tuhan Jesus enda ulih dipadam ke. Mula-mula padam tang lebuh sida meda Jesus udah angkat ari mati nadai bisi kuasa ulih madam ke pasal kuasa pengasih Allah Taala ke diayan nengah Tuhan Jesus Kristus. Tu patut temu kitai menyadi ti kitai nyadi orang Kristian. Jesus mati lebuh dosa aku. Tang kitai enda nyebut utai nya baka nyebut utai sengapa sebaka Peter ti nyebut nuan meh Kristus. Nuan meh Anak Allah Taala ti idup. Tang ku Jesus nya ukai ari nuan, nya ari Allah Taala. Nama kebuah? Laban Jesus bedau meri Roh Kudus ke sida. Udah Jesus angkat ari mati idup baru, Lebuh Jesus meri tabi ngagai sida iya, baru iya madah tabi ke kita. Iya ngesuhka seput meri Roh Kudus ngagai sida awakka dosa kita diampun. Enti kita ngampun dosa orang, orang nya ka diampun. Enti orang nya enda diampun kita, orang enda diampun. Jesus nya baru sida iya sebaka ati sida iya baka ke dipanchar panas pagi ke nadai ulih dipadam ke nama pun keadaan. Nya alai ditu kitai meda bala kunsil, bala pemesai, imam, Orang Judah nagang sida iya enda ngasuh nusui, enda ngasuh ngajar pasal dalam nama Tuhan Jesus. Tang ku sida iya, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Peda kitai, nama utai ke ulih nyekat ati sida bersaksika pengangkat Yesus ari mati, bersaksika pemerinsa Tuan Yesus ari mati, bersaksika pengelantang ke diberi Tuan Yesus ngagai sida. Menyadi, kala kitai baka nya, kitai malu besaksika Tuhan Yesus. Bereti kitai besangkal ke Tuhan Yesus. Dalam Matthew bagi ke-sepuluh ayat ke-32 enggau 33 ku Jesus madah, Barang sapa ti ngenggaika aku ba mua orang mayuh, aku mega ka ngenggaika iya ba mua Apai aku di serega. Tang barang sapa ti ngaku aku ba mua orang mayuh, aku mega ngaku iya ba mua Apai enggau melikat aku di serega, ku Tuhan Jesus. Baka ni kitai besangkalka Tuhan Jesus? Kitai enda berani beresaksi, kitai enda berani besampi, Kitai enda berani madah enggau orang utai ke bendar pasal Tuhan Yesus. Kitai malu ngaku diri empu orang Kristian. Kitai malu pendiau kitai udah nyadi orang Kristian. Artinya kitai besangka ke Tuhan Yesus Kristus. Nya alai bala pak bala rasul bagi Peter lebuh iya meda utai tu nyadi. Yesus udah angkat ke ari mati idup baru. Iya nadai kakang ati agi. Sama baka menyadi kitai Paul. Taja iya ukai rasul ari kedua belah iku, iya ngelala Tuan Jesus lebuh Jesus udah niki ke serega. Bejaku lebuh iya ke merinsaka semua orang Kristian ti nyebut nama Tuan Jesus ka dibunuh magang. Tang lebuh maya nya Jesus bejaku enggau iya ari serega, Saul, Saul, nama nuan ubah nuan merinsaka aku? Sapa nuan Tuhan? ku Paul. Lalu, Aku meh Jesus ti diperinsaka nuan. Paul mansang merinsa ke orang Kristian di Damaskus. Sebedau iya datai din, iya dah dulu betemu enggau Tuhan. Nyentuk ke enda meda. Tapi udah nya iya datai ngagai siti endur betemu orang ke dama Ananias. Iya nya besampi ke iya lalu madah nama ti kereja iya. Nya iya lalu nyadi rasul ti nusui berita manah enggau nadai belampung ati ngagai semua orang di endur iya bejalai. Pemerinsa ditapi, meda ditapi, iya tetap ngaku Yesus nya udah mati ba tergang tegal dosa iya, udah diangkatka ari mati idup baru duduk sepiak kanan Allah Taala deka mai ti iku orang ti arap. Nya alai bala menyadi, pengalaman Peter, kitai nikal baru ngagai Peter tadi, chukup mayuh pengalaman udah diasaika iya. Tang lebuh maya Tuhan Jesus diregang, iya enda berani ngaku Jesus nya. Madah ari aku enda ngelala iya. Aku enda ngelala iya. Menyadi, bisi kitai orang Kristian bempu pengarap ti baka tu. Kitai mikir idup kitai ba dunya tu. Kitai idup nya sementara aja. Semua utai dikemisi kitai ba dunya tu, semua nya abis lengis magang. Tang utai ti meruan belama-lama iya nya pengarap pengadang ati kitai ba Tuhan Yesus Kristus. Iya mega ngaku Jesus. Au, Jesus nya hakim ti bendar. Hakim orang ke idup enggau orang ke udah mati. Tang ti macha enggau lebih silik agi, Jesus ukai nyadi hakim aja, tang nyadika pengari orang-orang perechaya. Kitai untung udah nemu Tuhan Jesus. Pemati Jesus tu meri pemenang ngagai kitai. Peda bala rasul mula kakang ati lebuh ari tegayam tiga jam sida nadai daya agi. Semua pepar, semua pamban enda temu tunga. Nadai harapan agi ku sida iya. Puji Tuhan, tang lebuh Jesus amat-amat udah diangkatka, mandangka jari ngagai sida. Mandangka rusuk ngagai sida madahka aku idup. Peter madah iya begulai enggau Tuhan Jesus sepengudah iya angkat ari mati. Begulai ngirup, begulai makai enggau iya sebedau iya pulai ke serega. Nya kebuah Peter enda ulih dipadam-padamka nama utai ke beya. Nya dama iya Peter dikumbai batu. Au. Batu ke endur orang manggaika pengidup orang dalam Tuhan. Pengarap, batu pengarap. Kitai muka ba Kerja Rasul bagi ke 10. Nama jaku Peter ditu? Iya bersaksi. Bergah angkat ke 34, ayat 34 ngagai ke 43 ke menyitu. Peter lalu bejaku, Bagi sepuluh ayat 34 ngagai 43 ku iya. Peter lalu bejaku, Diatu aku nemu. Iya nya sigi amat semua mensia digaga Allah Taala enda bebagi ati. Barang ti nangi ke iya lalu ngereja utai ti lurus, sigi diterima iya enda milih sapa bansa iya. 36. Kita nemu jaku Allah Taala ti dikirumka iya ngagai orang Israel ditusui Berita Manah pasal pemaik ulih Jesus Kristus, ti Tuhan semua mensia. Kitai kitai nemu utai ti besai ti udah nyadi di serata menua Israel bepun ari Galili dudi ari berita pasal baptisa ti ditusui John. Ayat 38. Kita nemu pasal Jesus ari Nasaret, pasal Allah Taala ti udah ngiri ke Roh Kudus ngagai enggau kuasa atas iya. Iya bejalai kia-kia ngereja pengawa ti badas sereta nyumanka orang ti kena kuasa Setan, laban Allah Taala bisi enggau iya. Ayat 39. Nyadi kami nyadi kesaksi semua utai ti digaga dalam menua orang Judah enggau di Jerusalem. Sida munuh iya, ngelantak iya ngena paku lawang ba kayu regang. Ayat 40. Tang Allah Taala ngangkatka idup baru ba hari ti ketiga, lalu ngasuh iya pegari. Ayat 41. Ukai ba semua orang, Tang semina ba kami ti udah dipilih Allah Taala bersaksika utai nya. Kami ti udah begulai makai sereta ngirup enggau iya udah ke diangkatka ari mati. Lalu, ayat 42, lalu iya ngasuh kami meritaka Injil ngagai orang mayuh sereta bersaksika sida, iya nya meh orang ti udah dituduhka Allah Taala nyadi akim orang ti idup enggau orang ti mati. Peda kitai pengakuan Peter ditu. Au. Begulai makai, begulai ngirup dalam kandang 40 hari sepengudah Jesus diangkatka ari mati idup baru. Mata panas, panchar panas pagi udah manchar ba ati Peter enggau bala rasul-rasul ti bukai ti keranka mensia diselamatka enda malu enda kakang ati agi meritaka pasal pemati Yesus pemerinsa Yesus nya tadi. Iya madah Jesus nya akim orang ke idup enggau orang ke mati. Tang aku nambah, iya ukai semina akim, iya mega nyadika pengari kitai, nyadika wakil kitai ngagai Allah Taala. Iya duduk di sepiak kanan Allah Taala, iya nya ba Rom bagi ke lapan ayat 34. Udah diangkatka ari mati idup baru, lalu duduk sepiak kanan Allah Taala. Pengawa iya ngari kitai besampi ke kitai ngagai Allah Taala belama-lama. Nya alai sampi orang percaya ukai mina nyadi orang Kristian aja tang percaya ke Yesus udah mati ba atas regang nebus iya ari semua dosa-dosa iya. Semua dosa udah terkusai magang lebuh Jesus angkat ari mati. Ati ti petang, ati ti tegayam udah udah menjelak magang, udah terang magang dipanchar Roh Tuhan lebuh Jesus dah angkat ari mati. Baka ni ti nyadi ba rasul-rasul, ba bala murid Tuhan Jesus. Baka nya mega ba kitai orang Kristian. Suba kitai nyadi orang Kristian, kitai udu begunaka penti pemali. Begunaka adat tu, adat nya, adat tu, adat nya. Tang udah kuasa Roh Kudus, pemati Tuhan Jesus udah dalam ati kitai, udah negu ati kitai, udah diau dalam kitai, menyadi kitai enda begunaka nya agi. Enda kitai begunaka kitai nya adat Allah Taala, iya nya dalam pengasih Yesus Kristus Tuhan kitai. Nya alai jaku Tuhan ke dibai ku peratika kitai, awakka pemati Yesus ti ba atas regang tadi lalu pengangkat iya ari mati ba hari ti ketiga nya tadi awakka Roh Kudus iya sebaka mata panas pagi manchar ba ati kitai ti ninga jaku Tuhan diatu. Awak kitai terus mansang dalam Tuhan ingat iya udah mati iya engka idup baru diatu duduk sepiak kanan Allah Taala. Iya seruan deka ningaka sampi nuan. Iya seruan deka belematika nuan laban iya ukai mina nyadi hakim nuan iya jadi juruselamat nuan. Nyendiaka endur alai nuan. Ngambika tiap-tiap kitai ti percaya. Menyadi, nama utai ti nyadi ba kitai diatu? Kitai ba gereja enda ulih gempuru. Taja kitai enda ulih begempuru, tetap kitai ulih gempuru baka tu. Begulai, merandau pangan diri ngena WhatsApp, ngena Facebook, nama pun. Puji Tuhan, nya meh chara kitai. Semua utai nya nyadi ulih Tuhan magang. Anang kitai agi muat-muat. Nama utai ti nyadi ba kitai diatu? Manah kitai selalu beterima kasih ngagai Tuhan. Ba Tuhan, utai ke jai tau nyadi manah. Utai ke manah betambah manah agi. Tuhan enda kala berunding ti ke jai. Iya berunding ti ke manah ba idup kitai. Meh kitai terus beperening ngagai Tuhan. Bepanggai belempai ba Tuhan. Nya alai teka peratika aku tadi, Peter siku di entara orang ti balat bendar taluk ke Tuhan Yesus tang ba ujung idup iya nyangka Tuhan Yesus. Dalam maya sida iya chukup tusah ati. Tang lebuh Jesus udah diangkat kering mati, iya meda iya sebaka Thomas mega. Thomas pun kakang ati. Udah temati kutu ndai daya agi. Tang lebuh iya meda Jesus datai ngagai sida maya gempuru, dia maya lalu madah, Nuan Tuhan aku, Nuan meh Allah Taala aku. Nya alai ku Jesus, Lantang meh orang ti enda ti arapka aku taja enda meda aku, ku Jesus. Nya alai lantang meh nuan menyadi nuan ti arapka Tuhan Jesus. Arapka pemerinsa enggau pemati Tuhan Jesus ba teregang enggau pengangkat Jesus ari mati. Lebuh datai enggau bala murid iya, iya enda datai ba maya sida ti bejalai kediri. Ngam maya sida Aa 12 iku sida iya rasul-rasul gempuru. Maya nya iya datai ngagai sida. Laban iya ka netapka pengarap sida 12 iku tu ti diasuh nyadi rasul iya. Au, enda nyengkaum Judas ti ngantung diri. Au, nya pengarap Judas tu lain kelalu bala nyesal ngantung diri. Nadai siku orang nemu nama ti nyadi ba Judas selepas tu. Semina iya empu enggau Tuhan aja nemu. Tang, enggi sida rasul ti bukai, sida iya nusui Injil enggau nadai belampung ati, nadai bisi kuasa ulih madam. Lebuh ditangkap, lebuh dituduh, sida enda beduli. Dengkah rumah tutup, sida enda beduli. Nadai bisi kuasa ulih madamka panchar mata panas pagi ti bisi ba ati bala rasul. Baka nya mega, sampi kitai awakka ati kitai diatu dipanchar ulih kuasa Roh Kudus Tuhan udah Yesus ditemu kitai angkat ari mati idup baru. Awakka dia alam kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di surga. Terima kasih taja pun kami enda mansik enggau lebih dalam agi jaku nuan tu. Tang awakka kami belematika diri empu kami enggau keadaan kami ke dulu enggau ke diatu enggau ke jemah ila dibandingka enggau jaku nuan. Tulung kami Tuhan awakka kami nyadi orang Kristian ti nemu reti pemati nuan enggau pemerinsa pemerinsa ti ditapi nuan. Ukai ketegal nuan bedosa tang tegal kami ti empu dosa. Kami mega bisi pechaya ke nuan Tuhan. Bisi pengalaman sebaka Peter, kadang-kadang bisi maya kami nyangkal. Tang lebuh kami nemu nuan dah diangkat ke ari mati, kami badu besangkal tang kami ngaku nuan nya Tuhan nuan Allah Taala kami. Udah diangkat ke ari mati, udah idup baru duduk di sepiak kanan Allah Taala. Idup belama-lama. Kami ngaku nuan deka datai baru kedua kali. Deka nyadi hakim lalu mai tiap-tiap iku orang ti perechaya. Orang ke udah ngesal ati, orang ti ngereja utai ti lurus. Awakka semua kami ke udah perechaya Tuhan, nadai bisi kuasa ulih madamka pengarap kami. Baik pun kami enda gempuru di gerija pun, pengarap kami tetap idup ba Nuan. Baik nama utai kereja kami tetap kami idup di dalam Nuan. Nama penusah ti nyadi, pemedis, pemerinsa, penyakit kami tetap idup di dalam Nuan. Tuhan awakka pengarap kami baka pengarap bala rasul. Nadai bisi kuasa ulih madamka pengawa nuan dalam idup kami. Lalu runding ati kami Tuhan, ngambika terus panggai belempai ba nuan. Terima kasih Tuhan ke pengawa ke nyadi ba bala rasul ba nuan empu Tuhan. Ke udah mandang ke diri empu nuan amat amat udah idup. Awakka ati kami ti kakang lama tu badu agi kakang. Awakka ati kami ti irau badu agi irau. Awakka ti kami ke takut badu agi takut. Ti kami ke pagai ba penti ba pemali badu agi pangai. Pagai ba pengasih nuan ti mulia. Ba pengerindu nuan ti mulia. Ba perintah nuan ti mulia. Ke diberi nuan ngagai kami semua nengah Bup Kudus, nengah rasul-rasul. Terima kasih Tuhan. Puji meh nama nuan. Dalam nama Yesus Tuhan kami dah besampi minta semua tu. Amin.